Kırda kaçını da dim da Kırda kaçını da dim da Kırda kaçını da dum da Dum da na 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 dum dum da na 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 dum dum agapa Dum dum da na na de ra na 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 dum dum agasa Dagir da dum da da na di ra na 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 Da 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 dum da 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 dum da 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 dum da dum da na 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 dum. Kita ne di rana, gama maga ma ba maga zanisa. Kita ne di rana, gama maga ma ba maga zanisa. Kita ne di rana, gama maga ma ba maga zanisa. Come now follow my lead, come now follow my lead.